Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, tau ntev ntev lawm kuv tsis tau thaij kuv niam daim teb no lawm, nws twb loj loj li no lawm na. Tsis khaum kiag li, tsis tau tuaj thaij li lawm. Thaum hnub ib kuv thaij thaij nws tseem me me a nais xwb na. Hnub no kuv tuaj txog ces loj loj li no lawm lauj. Xyoo no cog lig lig thiaj li tuaj lig lig os. Pob kws ua ua ntxhuav li no lawm na. Siab siab li no lawm na. Kuv niam hais tias kuv mus tau ib ob vij no, kuv niam cov tshuaj qaib twb hlav ntau ntau, kuv niam twb de ntau ntau coj mus hlab cia lawm no na. Tshuaj qaib nyob hauv no ib tsoom me phooj ywg. Txhua txhua xyoo ces kuv niam cog tshuaj qaib no ntau ces twb tsis tau mus yuav tom tab laj noj li na. Nyob rau puag tod ntau ntau puag peg lug kuv niam tias kuv niam twb de ntau ntau coj mus hlab cia tag lawm no na. Pob kws twb siab siab li no lawm os. Twb ua ua ntxhuav ua pob kws no lawm tab sis ntshe seb puas tau noj thiab na, yog tseem tau noj xwb. Loj loj li no lawm na. No na. Puag tom no kuv niam cov nreeg taum puag tom no ces twb siab siab lawm thiab. Tsaus ntuj lawm na ces thaij tau tsis tsaus ntuj. Ho tsob paj ntawm no los nws twb tawg tawg lawm thiab. Thaum hnub ib txhua yam tseem me me no ces tsis tau muaj paj li na. Tsam no ces kuv mus tau ob vij no kuv mam li rov tuaj thaij ces muaj muaj pob kws thiab dib thiab taub los kuj loj loj zoo zoo kawg li lawm. Tsob paj ntawm no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Tsob paj ntawm no na, xim paj yeeb zoo nkauj tiag tiag li los. Thaij thaum nruab hnub yeej pom thiab tab sis mas muaj lub hnub ci ci ces tsis zoo na ces thaij thaum tsaus ntuj li no. No na, tsob paj no mas zoo nkauj tshiab tiag tiag kaj siab lug xwb. Thaum hnub kuv thaij kuv niam daim teb no txhua yam tseem me me, tsob paj no twb tsis tau tawg na. Ntuj, zoo nkauj tiag tiag li os, tshiab tiag tiag, xim paj yeeb zoo nkauj na. Zoo nkauj tshaj plaws li os. Lam cog ob peb tsob no ntau thiab mas haj yam zoo nkauj rau daim teb na. Kuv txiv khi khi nreeg taum ntawm no na. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd mas nquag tshaj plaws li. Nkawd lub neej ces nkawd tu nkawd cov teb li no xwb na. Kuv txiv tseem tab tom khi khi nreeg taum no kom nce no mus lawm puag saud no na. Koj muab khi tau zoo kawg thiab os yom. Taum dais los? Es nws txi tau liab liab los? Kuv tsis tau pom dua thiab yog li. Cov koj yog paj xwb, tsis tau txi ne yog? Hnub puav no xwb tawg tawg os. Dib iab? Tsis tau muaj thiab yog? Ok, no xwb na. Yuav mus noj qhaub poob tso kuv niam nkawd. Ces kuv niam cov tshuaj qaib ntawm no yog pum hub los dab tsi na, cov rau rau qhaub poob. Tshuaj qaib nyob rau tom no, tshuaj qaib pawg peg lug no na. Kuv niam twb de ntau ntau coj mus hlab ib co cia lawm, lub caij snow los ces thiaj li tau muab xyaw qaib noj na. Zaub txhwb twb hlav los laus li no lawm a. Twb tawg paj siab siab li no lawm. Thaum ob hnub ib txhua yam tseem me me, Tsob xim ntoo purple no tseem me me, ais nais hnub no twb siab siab li no lawm na. Ces los mus saib kuv niam cov nreeg taum lauj. Kuv niam cov nreeg taum twb muab de ob peb phaum noj lawm na. Ib tsoom me phooj ywg nej saib, tsob paj ntawm no mas zoo nkauj tiag tiag li na. Yog tib tsob xwb, tib lub hauv paus xwb tab sis ua li kuv niam hais os, ua cas es nws haj tawg ib qho xim li no, ib qho xim phawv phawv paum li no na, ho haj nco ua kiag ob qho xim pheej li no thiab no na. Nej saib hauv no, nws yog tib tsob xwb na. Xim, tib tsob tib lub hauv paus xwb tiag, tab sis ua cas nws cia li hlav ua ib qho phawv paum ib qho xim pheej li no haib tas tas li na. Zoo kawg. Paj muaj hmoo no na, tej zaum kuv xav na. Ces los mus rau tom cov nreeg taum no lauj. Ob peb tsob pob kws nyob tom no twb siab siab li no lawm thiab. Ua ntxhuav li no lawm thiab na. Ces kuv niam cov taum, kuv niam nkawd twb de ob peb zaug mus noj lawm na. Ob hnub ib kuv niam tias kuv tsis tuaj thaij nws txi txiv, tej tug loj loj ntev ntev, zoo zoo nkauj tab sis kuv niam muab de mus noj lawm na. Twb siab siab puag saum no, nce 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 no mus txog puag saum uas cov pas kuv txiv muab txho lawm. Ces kuv niam twb muab de de noj lawm no na. Tshuav ob peb tug ntawm no. Ob hnub ib kuv niam tias kuv tsis tuaj, nws txi txiv tej tug tej tug txaij txaij zoo zoo nkauj ntev ntev na. Tab sis kuv niam twb muab de mus hlab xyaw zaub iab tau ob peb pob tso rau Tub Yees khaws cia lawm hnub lub caij no no ces tau muab coj los hau noj no na. Cov nreeg taum xyoo no kuj tau noj qab kawg li thiab. Cog txhua yam lig zog lawm los kuj tau noj thiab. Ces taub los kuv niam hais tias twb muab de de noj lawm, ho dib ces tsob dib no ces xyov xyoo no puas tau noj na. Twb tsis hlav li, pom ib ob lub qia dib pib hlav no xwb tab sis mas tej zaum dib ces yuav tsis tau noj na rau qhov cog lig lig ces tsis loj hlob zoo, coj coj pob. Tab sis taum thiab taub no ces kuj tau noj lawm. Taub ces twb hlav hlav, kuv niam twb muab de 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 xyaw nas lauj. Xyaw ub xyaw no noj ob peb pluag lawm na. Kuv niam daim teb thaj teb nyob nram qaum tsev no kuj hlav tau zoo nkauj kawg li, loj hlob mos nyoos ntsuab xiab xwb na. Taum ces twb hlav hlav li no lawm tiag, tsaus ntuj lawm pom tsis tshua tseeb. Mus kiag hauv ces tsaus ntuj nti hauv xwb na. Ntshai tsam ib pliag muaj kab mus dev thiab. Cov taum no tej thaum nws muaj kab nyuam dev thiab os. Xyoo tag los kuv niam cog ib co es kuv mus kiag hauv na, mus kiag hauv qhov hauv no na, es ib chim kuv los muaj ib niag kab ua ua do lawm. Saum no twb txi txi saum no thiab. Ob hnub kuv tsis tuaj, tsis khoom ces kuv tsis tuaj ces kuv niam tias nws twb hlav no ntau, cuag dab tsi dai ntsuab xiab, cuag dab tsi zoo nkauj mos nyoos xwb ces kuv tsis tuaj ces kuv niam muab de coj mus hlab cia tag lawm no. Tshuab qaib los txhua txhua xyoo kuv niam cog yeej tau noj, tsis tau rho nyiaj mus yuav kiag li na. Tej tshuab qaib no yus cog yus xwb, yus tsis ywg chiv rau noj thiaj li tsis muaj mob rau yus lub nrog cev. Ywg dej ces ywg dej nkaus nkaus xwb na. Ces thaum lawv loj hlob ces thiaj loj hlob mos nyoos ntsuab xiab hauv tim li no xwb, tsis muaj tshuaj tsw lwj, tsis muaj tshuaj lwm yam phem los mus ywg rau ces yus noj tab tom zoo zoo mus rau hauv yus lub nrog cev yus tej roj tej ntsha xwb na. Tsob paj no mas zoo nkauj thib ib kiag thiab lauj. Hnub puav no cov paj uas kuv niam cog paj li paj li paj li paj nkaus xwb, yog tawg tawg no ces mam thaij khaws cia saib dab muag thiab. Txog lawm ces yuav mus noj qhob poob na. Es noj qab nyob zoo nej ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, sib ntsib dua lwm zaus na. Bye bye.